Kanakaaging Martes na pagulayan ta ining issue duman sa manungod sa pigbubugbog na agom. Yan, So tanganing may continue ta partner manungod duman uya and bilog na issue dalanon ta ini. Di man di para kurawa ko nata ngayon, nata. Sabi ko effective na yan itong subi ka ng bagat issue sa yan. Sabi niya, orang daw siya pagkilabot, hanapon daw siya kung siya hanapon. Maray nga ni madam, tayo hindi siya pigabayan. Pero may babae ka. Wala naman madam. Kay to. Kaya ito madam, igwa. Dua, bali tulusinda. Nata pinagsabay mo sinda. Tayo man madam sa pinagsabay, ta siya gumdig di sarong, ta so ano, sa iba man. Po, nung dati po nga ni, tulong bulan pa lang ining bunso ko. Tigbakay niya po dyan pasiring dyan pataas, tapupusakan niya ako kay gapo. Araramihan kang pagtaraning mi dyan. Kaso kung day ko nga ni baga, kumbaga day ko baga na ilaga. Day ko aram kung hanggang ngunyang boy pa ka ito. Gabus-gabus na. Nang sarong bisis so tinang kabang nga dyan. Nagkabukulok ka ito dyan. Pero nawara man sana. Tapos suntok. Tampa, talagang dating nga nagatrabaho ka ito, badusap ka ito. Tapos, dahil na naman kami nagkasinabutan, binurusian niya ko ito, nagrason lang sa tigtrabawan ko na ano baga, natamaan kang aki ko. Dahil ako nagtaram na ngaya, kinulog ako. Barangay protection order, hindi siya pwede magrani sa babae, 100 meters. Hindi ko maharaman ta. Pag minsan baga mareman siya, kaya minsan baga napapatawad ko man siya. Kaso pag minsan tiga para oro-tro niya baga, ito nga ni grabe na sugulo-gulo ko. Minsan gari ka na baga mabuag ka, kaisip kong nagigibo sa imo. Ako kaya madam pag may gusto mo mag-discarte nga may mapagkwartahan. Sige man ako, di man ako so. Bawa sige sa nangyang tunga nga. Kung minsan pag nagtataram siya ng araw kay tunga yan, kumbaga tigtatamo ka. Sabi ko sa iya, di man ako sa nagtutunganga lang digdi. Kapag igwabaga, nagtatabang man ako sa himo. Ano rin po yan, sir? Nga na, effective na, di nga na. Kopya mo yan, Huwag mo ito mag-distansya ka na 15 days. Tapos meeting nyo kadamlag sa MSWD. Madong ka. Doon ka man. Kibulagan ako madam. Mas marang hiwalay na talaga. Ano naging rason kung nataarap mo tayo? Ang isla niya kaya madam, grabe. Kaya napuno-puno ako sa pagkasanitsan niya. Pero every time, Di ka man pigo nga. nata kay kuhan mong kulugan na kung abo ko na. Di madam. Maski hindi ang pagkulugan tao man pinagibusan sa akon. Ipasok na ako sa iba-ibang tao. Pero aram mo man na ang kamot kang lalaki mas makusog-sugod. Iyo madam. So anong plano mo sa mga aking nindo? Saan niya na madam kung dadara niya? So dahil ka ng pakialam. Wala na madam. Iyo. Walay man sana. So kaya mong tiuson ang mga aking. Kaya madam. Ata, sarong ama, araw ko yan ang nasa isip mo na kaya mong pabayaan. Kaya madam. Dahil sa piagibo niya. Aram mo ba na ang aki day man dapat ibasol or day man dapat pabayaan ka sa sarong ama? Doon ka mo, igo ka mo problema ka na po. Bala na madam. So nasasabutan mo itong nakalag dyan sa protection order. Dahil ka bumaran ni kay Agumo. Iyo po madam. Mahali ka digdi dahil ini sa ano. Iyo madam. Maski dahil na ako din madam maguli. Kadakal man ako madam maturugan. So anong masasabi mo sa iya? Sayin. Kay Agumo? Bala na siya. Iyo po man sana masabi ko sa niya. So dahil mo na siya padaba, ano? Dahil na madam. Sa iyo man sana. Dinaran niya ako din kaso. Kasi supgan. Didi sa barangay me. Nata, sa ilim mo si pagkulog mo sa iya dahil siya nasupgan. Masupag madam sa niya. Tang isla niya grabe na. Anong klaseng mga pagtatarong niya sa inyo? Tigpasok gan ako madam sa maskidin. Anong klaseng pagsuko? Maski so sa mo na duwan nangyayari. Piga
Sabi, Pero sabi niya baka anong bababae ka. maray nga ni madam, tayo hindi siya pigabayan. Pero may babae ka. Wala naman madam. Kay to. Kaya ito madam, igwa. Dua. Bali tulusinda. May aki ka sa inda. Wala man madam. No. Nata pinagsabay mo sinda. Di man madam sa pinagsabay ta siya gumdig di sarong to so ano sa iba man. So aside sa iya, ikaw pa siya. Dahil naman madam ta sabi niya bulagan ito. Di binulagan. Ngunyan siya ang bubulagan ko na. Yun na yan ang final decision. Iyo madam. Ta grabe kasap ganam piadrasan dito madam. Basta madam sa 15 dias di ko siya radanan, umali na siya dito sa balay ko. Kap 15 dias di ako sa niya magaran eh. Sa 15 dias dapat wala na siya dito. Maliwanag sa imo na within 15 days ay ka dapat mag-release ako. Iyo po. Ano matataram mo? Tago. Bala na siya madam kung saan siya. Bala ka nila sa mga aking. Di man po yan pwedeng bala bagata. Sabay kami kayo nagibo. Ano nangyari? Kasi sa pagdigdim, dati ka ng tinulugan. Igwa na naman ki. Digdi. I mean, digdi sa Diyan po tulong basis. So mga tao po, nadangog nila pero nung time nagkito kayo na nangyari po, wala naman masyadong tao digdi sa luwas pero dangogon po sa pag ano niya talaga. Tas nang paglaog duman, sinapak niya pa ako digdi. Di babagohon po ko tao kang tubo. Nagparapakimayrak po ako. Say ko, may tulo pa akong aki na nag-asa sa kuya. Sabi ko, di mo pwedeng gadanon. Di nagparapakimayrak na sana akong di niya kulugon. Sino nga no, tinuok niya magirari ko digdi. Tigaro niya kaya, pero maringan ni tig-jus-jus ang panganan, dahil ako madiretsuhan. Nagparapakimayrak na sana akong di niya ako dubliw ng baga. Tapos sabi niya, dahil man po kaya, paano, uyan po ba? Dahil man, tigataram ko man lang, so tutuutan ng para pambabae po baga siya. Tapos yun to, sabi ko, natanya ko, tigdi man sana sa arong, nagkumbaga, tigpararibo ko siya na. Nakita niya ko, nagibo man sa kuya, nang babae, kagabos man baga niya ko, pag may madilin siya, nagdidilin siya ko. Pag ano sa akin, mamas kanya ko, ika ng babae, da ako nagbalos. Sabi ko, effective na yan kung sumupin ano baga tissue sa yan. Sabi niya, orang daw siya pagkilabot, hanapon daw siya kung saan siya hanapon. Ano po, since dati pag-ibahan mi po, yun na talaga ang gibo niya po, tigkukulog niya po ako. Nagtulog ka talaga niya. Ever since. So, ilang taon na yan? Ilang years na ka mo nag-iiba na? Nasa 7 po. So, since 7 years na day ka nag-report sa barangay? Iba naman po dati sa Banyag po. Wala ka lang tao, madam sa akin ko talaga ibig siya bago magali. Sabi mo, dahil kang pakiaram sa mga Marauton ko, madam pala. marauton palan. Ayaw, araw talaga ka na eh. So, nagbabasol ka na. Ako madam. So, anong muyang mangyari niya na? Ano na lang madam ang desisyon po niya. Desisyon niya, gusto mo, pudot ko siya. Gusto mo makaulo ng abo mo? Mainit pa madam ang payukan sa ko. So, ngunyan, ano ang napag-isip-isip mo? Marauton madam sa buot na mabulag sa sa akin. So, ngunyan mo naisipan na itong maginibo mo sa abo mong pagkukulong. Ako madam. Anong pakiuron mo sa iya kung dahil mo siya gusto makaambang? Dahil niya madam pag bayanan duwa. Dahil niya pag? Bayanan duwa. Nag-ibig kayo ito madam na akin kung lalaki taday ko kaya ito madam piyakasanit. So, anong plano mo ngayon? Tawag ko na nangyari. Anong plano mo?
Ang pong garo madam na magsulak ko di madam sa araw. So, hindi ka muna taga-isip-isip ko lang kung ano. Di po madam. Sumaba ko pa na. Hindi madam pag nag-oro na kami madam. Ano, padaba mo pa siya? Or para sa mga akin na lang? Sinagabos madam. Ano ang mensahe mo sa mga akin mo? Padabaw ko sinda madam. Kuya na ko. Lagi mo may ka, boss. May balik mi ka mo. Ma-promise ka, hindi mo nakukulugan giraray siya. Di po ma'am, mapramis pa ako sa endo. Magiging maray kang agom. Di po madam. Magiging maray kang ama. Hindi po. Kuya? So, anong naukudan mo sa araw kayo ni? Nabago ka na. Di po madam. Nagpapasalamat po ako sa Kubicol Tabang Ora mismo kan sa indang pag-asikaso sa moya. Kundi bako dahil sa inda, dahil may maayos ang problema may magagawin buda para sa moyang pamilya. Yuman sana po, dako lang pasalamat po. Ayan partner, nadalan ta partner na nagkasundo na. Itong nangako sa lalaki na mariporma na. Dahil na mambababayi. Correct. Sabi Dahil niya na partner, mangungulog. kaya ko, bahala sinda sa buhay ninda. Bahala na siya sa Suinot, pangaki. suinot. Suinot. Pero kanang tapusan partner, kan mahali na susayang mag-irina, dinarami sa MSWDO, na mundo partner, so ama asinamatean niya Para kung mo, gaano ka-importante yan sa iyang partner, pamilya. mas kigura no ka rarum an iwal kan mag-agong pag nahiling mo nan mga aki mo. Diyan ka marurunot, partner. Ayan. Kaya partner, sa suma total, nagkaayos na nga ni partner sindang Magpartner. partner sindang mag-agom. Ano ang assurance na dahil nabubugtian? Yan. Kan Yan lalaki. partner, maaraman ta sa tabanggan sa tuyang programa, maaraman taman kung ano ang rekomendasyon, naging resolusyon sa tabangkan MSWDO Daraga. Nasa ibong nalinya partner, si Mama Emma Lindio, ang pamayo kan MSWD Daraga. Maray na pagkahapon tabi, Ma'am Emma. Maray na hapon. Ayan. Ma'am Emma, kumusta po? Asin salamat tabi sa naging laknang kan sa indo tabing opisina with Ma'am Summer. Salamat tabi dahil duman sa mag-agom na nagkaigon ng problema, nasolusyonan tatabi. Ma'am Emma, ano tabi ang naging resolusyon tabi kan sa indo tabing opisina manungod tabi digdi? Pag-araw po kaan, yun ang mga nag-iiriway na mag-aragom. Kung baga bako na bago, kundi pirmi-pirmi, igwa kita kaan kay mga kasong araw kaan. Opo. So, pag naghagad din tabang sa tuya, so parehas po sila talaga pigkakaulay. And kung ano ang request, kansaro na kung ano gusto mag-ulay sinda, so pigigibot po iyan na pag-ulayon sinda. Ano po? And dapat ma-clear talaga kung ano ang gustong sabihon kan bawat parte. Sa babae, sa lalaki. Ngunyan, ining case na ini na pig-handle, si babae talagang nag-express na din siya na gusto man kanyang makaulay na sa agom. Opo. Saan, nagulay sindang mag-agom, and nagkauyon sinda. Bago kita ang madesisyon kayan, kundi sinda manggiraray ang madesisyon. Opo. Tulayan ninda sa mga naging weak points nindang dua. So weak points ninda. And kung ano ang pwedeng gibuhon ninda, if ever araw ka ini ang situation. So na-identify kang lalaki kung ano ang dapat niyang gibuhon, na-identify din ang babae kung ano ang dapat niyang gibuhon. And ang duman, ang aki ninda, nagpapasaway during that time, pero kan sinda nag-uulay, dahil sinda nagpapasaway, so aki to ninong. So, pero itong nahiling ninda na saro nindang basihan, kung nata dapat sindang magkauyon because of the children. Opo. So, iyo man talaga ang dari kaluyahan ka na mag-agumso sa indang mga aki. Ma'am Emma, in kaso tabi may mga siring man ka ining kaso, ano ang pwedeng gibuhon tabi kan mag-ibong nalado? Okay na po.
na okay po iyan pag nahihiling ninda na kung sisay po pwedeng magtabang. So at least kung nahiling ninda ito na mga tao na pwedeng magtabang, magsabi sinda duman, i-express ninda ang gustong sabihon para matabangan sinda na kung ano ang dapat nindang gibuhon o ano na dapat pag-ulayan ninda and ano ang dapat na solusyon sa problema ninda. Tinatawan ka lang sila ng mga pwedeng example or pwedeng mga options, pwedeng araw kaini, if ever araw kaini ang decision nindo, pwedeng araw kaini mangyari. Kung araw naman kaini ining alternative 2, araw naman kaini ang pwedeng mangyari. So, pag sinda na paliwanagan ta ki araw kaan, sinda nakakapag-desisyon para sa indang sadiri. And mahihiling na din ninda kung ano ang dapat nindang gibuhon. Kasi iba-iba din kasi ang situation. May mga mag-aragong na madali kan lalaki mawin ang babae. May mga situations din na nagpisilon mawin kan babae kung ang lalaki na ang nagdidiferensya. Pero most of the time, madalion mawin kan lalaki ang babae. Digdi sa mga cases ng tiga-handle. Ma'am, base po sa indong records, dyan tabi sa Daraga Municipal Daraga MP, MSWD, dakul ba or naglalangkaw ba ang kaso tabi na siring kaini na pigkukulugan tabi ang sa indang mga agom? Sa ngunyan, di ko na present na di ko ngunyan aram. Pero kan nakaaging meeting kan end of 2021, bako man masyado. Oo, bako. Apo. Ma'am, may singit ko lang po, ma'am, kasi natugutan tatabi iso araw ka ining sitwasyon na talagang makibalikan ito tabing agom, itong babayi. Ano po, ma'am, sinaging promesa tabi kay ining lalaki na tanganing pong maano po na talagang mag-ibahan sa liwat sinda despite po kang araw gatong nangyari? Ay, nagkaiba po sindang konkretong plano na kung halimbawa may mga bagay na daisin na pinagkakauyunan, pag-uulayan ninda. Pag-uulayan mo na ninda bago ang saro magtaas ang boses, saro gigibuhon kung ano ang dapat niyang gibuhon para maintindihan siya kan babae and sa babae man maintindihan kan sa iyang agong na lalaki. So duman sa tang ito, sa mga kliyente tang ito, nahiling mindaan sa indang yung aning kaluyahan ninda na pag-araw pa lang niya kaini, mina pinitulos ang payuko. Pag-araw mo pa lang niya kaini, minainit man niya. So para mangyari po na pareho mag-init sindang duwa, pag-uulayan mo na ninda. Nahiling na po ninda sa mga situations na kung saan pareho sila nag-aalta boses. Opo. So, dapat ansaro, pag ang imot ansaro dapat talinga, magdangog. And nagkaigwa, may mga piparumdum, may mga instance na pinaparumdum sinda, kan sa indang pag-ilusyonan, kan sa indang pinagpapuyunan, nata na nagustuhan mo ini, nata ano suhabo mo dyan. So iyo po iyan iyo po iyan ang pagpaparumdum sa sangaling, marumduman ninda ito, and makagibog iraray sindang aksyon. Parang iyo po ito sunaging ingredients. Opo, parang ito po sunaging ingredients na nganing ma-refresh ninda, sumaray nindang pag-ibahan before. Opo. Ma'am, ano po may pinirmahan ba initabi si lalaki na tanganing in kaso na mangyari liwat ini, igwagiraray siya tabing parang igwa po kitang padatulan na talagang ining lalaki, igwa po ning pigbalgar. Oo po, igwa po yan, perming agreement. Kasi itong agreement na po ito, dara-dara giraray ninda. Kasi itong babasahon, if ever igwa po sindang mga pinagkauyunan, na dapat mabasa, na ma-refresh po sinda na, hindi pala ngaya. So, ginibuta duman, di pwede na naman ninda po yan nabasahon. So, igwa po taan kikopya ta. Iyon magsiserving reminder po sa indang. Opo. Ma'am, sa paghuli po ninda sa indang harong, ano po ang bit-bit na pag-asa, ano po sa bit-bit na tabang liwat kan MSWD o Daraga? Ay
pinaguli po sinda, okay na po sindang duwa. Aha. So, mga napag-ulayan po digdi before po iyan nagluluwas tapos na pinag-ulayan. Sa tuya po iyan na nire-review before sinda maghali. And if ever man huwag giraray na medyo dai sinda pinagkauyunan, pwede pa mang giraray po sinda mag-apos sa mo. Tangani pong kung mag-ulay giraray sinda, pwede giraray po sindang paghampangon. Pero sa punto pong ini na sinda, araw ka ito, nahiling mi man na medyo sincere man sindang duwa. Opo. So, ibig sabihin, ma'am, dakula talaga so naging partisipasyon tabi kan MSWDO sa pagbalikan kaini tabing mag-agom. Kaya kami tabi, Ma'am Emma, minapasalamat tabi kami sa Indo tabi, sa panginginot mo tabi, Ma'am Emma, asin sa bilog na MSWDO. Salamat tabi, Ma'am Emma. Asin po, katabang saman po bagadigdi ang barangay. Kasi, Yes po. ano bagatang, nagkaigwang problema ining Naputol. Naputol partner. Balikon tagiraray si Ma'am Emma. Actually, katuwang talaga dyan si Barangay Kapitan kan Kimantong. And sa syempre, iyo nagpuon, si nahiling ko sa pag-coordinate. PNP Daraga. Opo, Ma'am Emma, naputol po kita sa linya. Hoy kita. Kang kaibanan baga sa barangay, ano po. Opo. So, pagbalik ninda para maging makatabang taan barangay. So, ang barangay part man din po iyan sa pag-monitor kan mag-agom. And duman po sa pag-uli po ninda, pinagkawan taman po ito ki diit na pang-sustainer sa pagkabuhay. Ipong babae since na ang gusto po ninda talaga magkaipo kidagdag na source ki income. Iko po ni-recommend na po iyan for livelihood assistance para makadagdag kang na income sa family. Opo. Balik sa income kan dalaki saro man ini sa naging dahilan kan sa indang pag-iwan, madadagdagan ang income kan lalaki at least kining babae mag-i-income man para madagdagan iyan and tigihiling sana makakatabang ini sa indang duwa tanganing sa iperming kulangon ang mga pangangaipo sa araw-aldaw. Ayan, maraming salamat Ma'am Emma. Ma'am Emma, advice na lang tabi nindo sa mga mag-partner man or mag-aragom na may similar tabing arog kaining sitwasyon. Okay po. So sa mga mag-aragom na may arog kaining sige-sige sila ang iwal. Di man ang iwal makakatabang, di ba po? Pero ang pag-iwal, tigihiling naman sa naiya na parang part na sa buhay kan mag-agom. Pero dapat magabot sa punto Na nagpirisikalan, opo. So, kung minsan, nga pag diit pa sana dapat matawan tulos ng solusyon. Tanani, di magkarabutan na nag-aabot sa kurulugan, na bako sa mag-agom ang naapektuhan, kundi pati sa mga aki. Ang tadigdi kung ang mga aki na apektuhan, yan ang nagiging problema. Kaya as much as possible, sa mga mag-agom baga dapat kung igwang di ipinagkakaintindihan, bago magkaturog, tapuso ng daiyan, pagulayan. Pag halimbawa nga, another morning, pag gising or pag di mataninda, pako na iyan giraray sa ang buos maraot. Kundi, another day naman baga iyan sa inda, opportunity naman inda na mag-iba, kimarhay, magayon ang relasyon para mahiling mga aki na nagkakauyon ang magurang. Kasi pag ang mga magurang mga mainiwalo, ang mga aki, problemado din. Iyo po. Matiin man ang mga aki, hindi dapat ma-expose sa mga araw kainita. Dapat magdakula ang mga aki, kimarhay, nahiling nindang marhayan, relasyon kan mag-agong. Tanganing sinda, magdakula man ang mga marhay ng mga aki. Opo. Ma'am Emma, with that tabi, maray na paghapon sa liwat, asin salamat sa Indo. Saludo tabi kami sa MSWDO. Maraming salamat tabi. Opo, thank you very much. Sige Opo. po. Mabuhay ka ma'am. Bye-bye po. Yan, partner, dakula ang papel na ginampanan kan MSWD, nahiling taman si Kapitan, so barangay, And of course, so PNP. partner, Daraga Municipal Police Station, partner, Lalo na headed so by Women's Desk. Chief of Police Bogart Araw. Ayan. Yan. Salamat tabi sa Indo. And syempre, kay Kapitan Man kan Kimantong, maraming salamat. Ayan. Yan, Sa mga ini man ang mag-arugom, uning partner. advice.
So mga padihong ko dyan, na mga kalalakihan, mga kaparehas ni alias Robin, Aha. ikaman Robin, ang surusubrahan mo man, ang rason niya kaya siya ng babae, tas si misis niya nasa balay. Ng babae nga ako, duman man sa iba. Oo, day ko man Ang nga lugar. sinda pinagsarabay, tas si Mrs. nga digdi. Oh, tapos Panduwa. niya, bungangera nga si Mrs. Oh, ano Iyan, nga po gato? sa mga arong ki Ano Robin, itong term na ginamit niya? ngislo. Ngizlo. Oh. Yan man, sa mga babae man na nag-antabay, bawas-bawasan man nga ni nindoan, kuan kan sa indong ngislo. Kan ngislo or ngislo. Usually, yan talaga na, lalo na kung problemado pero si Mister. araw kay to si kulang Robin. sa pagkakan. Araw kay to si Robin at ako lang man pala ng pinagkakakitaan, may babae pang duwa. Ay talagang magkakainit man ang agom. Oo, magkakainit syempre. man ang Oo. Dahil ka na nga ni, kulang nga ni ang anak buhay mo. Naghanap ka pa kibang abunaran. Tama. Tapos sa mga babae man, bawas-bawasan ang uso. Baray Tanganing, kung- dai ka moong... An kuyan sana ng mga trangkilo na nakapwedeng mambabayi so mga marayang mga, panama. so pasiting pretty na sa nangyayari Marayang sa ng Panama, pamilya. Dahil mga- nang masyado na mong problema sa pagkakan. Mga ngaya mayor, arugan, yung mga marayang Mga panama ka. governor. Congressman. Or mga negosyante. Oo, so mga multi-millionaire Pero kung- na dahil napapabayaan ang sa iyong pamilya. Kung isang kahig, isang tuka ka, manchichicks ka pa, naghanap ka pa kay ibang abunaran. Abunaran. May Problema mga mo aki pa. Kaya ka naglilibong ang payo mo dahil sa mismong pamilya mo, dahil mo napapakakaning tultol, madugang tapos, ka pa. siyempre, pag uli mo pa, babalbalan ka pa kan ngislo. Ngislo. Ay, mate na. Dipisil ang buhay, partner, Yeah. pag arong talaga kayan. Kaya, advice mi tabing sa saindo. Dipisil ng buhay, naghanap pa kibu. Bu. Araw kay tumisita ta kasudma si Day. Ayan, abunaran. Mga ka-action, yan tabi partner ana sa tuyang naging espuersos duman sa problema kan mag-agom dyan sa barangay Kimanto.